Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak podłączyłem ten wideorejestrator w moim samochodzie. Tutaj mam gniazdko, tutaj mam wtyczkę, wpinam i już. Tak na poważnie to chcę zrobić sobie dodatkowe gniazdo zapalniczki, do którego będę mógł podłączyć wideorejestrator, tak żebym mógł sobie to gdzieś schować, żeby nie ciągnąć kabli między siedzeniami, żeby to się nie plątało. Kupiłem takie gniazdo zapalniczki, doczepiłem sobie do niego konektor i ten konektor podepnę do adaptera. Kupiłem też taki adapter. Ten adapter wpina się w gniazdo bezpiecznika i ten oryginalny bezpiecznik przekłada się w to miejsce, a do obwodu nowego, który sobie stworzymy na tym kablu, wpinamy oddzielny bezpiecznik. Czyli tutaj dorobię sobie konektor, taki jak mam w zapalniczce, i to będzie po prostu połączone. Plusy będą połączone, no a minus, czyli masa do masy samochodu. Dobieramy się do skrzynki bezpieczników pod schowkiem u pasażera. I teraz tutaj tak. Jest jeden uchwyt, zatrzask, ścisnąć, zdjąć. Drugi to samo, ścisnąć, zdjąć. I tu jeszcze jest taka śrubka. Wykręcić, wyjąć. I to wszystko opadnie w dół. Dobra, i żeby opuścić teraz tą półkę z bezpiecznikami, po pierwsze tu trzeba przekręcić, odblokować, i po drugie tu jest metalowa blaszka, trzeba ją odgiąć i jesteśmy. Teraz już tylko trzeba wybrać sobie bezpiecznik, pod który się podepniemy. Ja, jak sprawdziłem w instrukcji, to znalazłem dwa potencjalne bezpieczniki. Pierwszy z nich to oświetlenie 10A, drugi z nich to zapalniczka 20A i ja już go wyciągnąłem, ponieważ tutaj się wepnę. Zapalniczka u mnie działa dokładnie tak jak chcę, czyli jak otwieram samochód, to zapalniczka się załącza, czyli wideorejestrator wtedy się włączy i po zamknięciu samochodu prąd jest odcinany jakoś chyba po minucie, więc akumulator będzie bezpieczny. Ja nie będę korzystał z trybu parkingowego, więc nie potrzebuję stałego zasilania w kamerce. I drugą rzeczą, której potrzebujemy, jest masa. Masa samochodu jest w całej konstrukcji, czyli na przykład tabelka. I tutaj już widzimy śrubkę, do której możemy się podpiąć. Ja tutaj mam jeszcze drugą na boku, ale tej nie będę ruszał, bo tutaj jest coś podpięte. Wepnę się do tej. Ona trzyma tylko ten zatrzask na skrzynkę. Wykręciłem tą śrubkę, teraz podłączam do niej mój przewód masowy, śrubka 8, gwint 6 i wkręcam z powrotem. Mój kabel masowy jest już na miejscu i teraz taką prostą próbówką sprawdzę, czy masa jest złapana faktycznie. Podłączyłem ją sobie do kabla masowego. Plus jest jeszcze u mnie niepodłączony, bo tutaj jestem na zwarciu, więc uwaga na to. I teraz wystarczy próbówką dotknąć jakiegoś bezpiecznika, który faktycznie ma teraz prąd podpięty. W moim przypadku spróbuję na oświetleniu. I jak się próbówka zaświeci, a się świeci, to znaczy, że masa jest podłączona. Teraz w miejsce bezpiecznika wepnę adapter. W adapterze bliżej wtyku jest oryginalny bezpiecznik 20A. On dalej będzie chronił obwód zapalniczki, a 10A wpiąłem do ochrony obwodu wideorejestratora. Później zmienię go na 2A, ale na razie nie miałem mniejszego. Trochę się zrobiło tutaj ciasno, ale trzyma się już sztywno. Wszystko jest w porządku. Do adaptera podpiąłem już sobie dodatkowe gniazdo zapalniczki i teraz wepnę wideorejestrator. Zobaczymy, czy to działa. Wideorejestrator jest już wpięty, LED się świeci, kamerka się uruchomiła i działa, nic nie wybuchło,
Więc teraz tylko pozostało to ułożyć i przeciągnąć kabel. A mój wideorejestrator będzie wisiał w tym miejscu. Do tej pory kabel miałem pociągnięty pod sufitką i tutaj między osłoną a szybą, ale niestety czasami wypadał i chciałem go włożyć pod osłonę. Trochę się z nią teraz mocowałem, ciężko jest ją wyjąć, nie chcę je połamać, więc znalazłem równie dobrą drogę. Spod sufitki tutaj udało mi się delikatnie odgiąć tą osłonę. Tędy poprowadziłem kabel, zdjąłem sobie uszczelkę i tutaj z tej strony już jest bardzo dużo miejsca, żeby włożyć ten kabel, więc on teraz idzie tędy. Tutaj go puszczę pod tą uszczelką i tu dałem do schowka i nie będzie to nikomu przeszkadzało, praktycznie nie będzie widoczne. Ok, ja już podniosłem sobie skrzynkę bezpieczników, zamontowałem z powrotem na tym zatrzasku. Moje rzeczy, adapter i dodatkową zapalniczkę upchnąłem w tym miejscu. No, trochę przegiąłem z długością mojego adaptera, ale też kabel od kamerki był za długi, więc pozbijałem to jakoś tam ładnie. Wszystko jest poizolowane, więc nie ma takiej opcji raczej, żeby tam jakieś zwarcie się zrobiło, żeby czegoś dotknęło. A tutaj też trzeba uważać, bo jest lampka, przynajmniej u mnie ona bardzo mocno się grzeje, żeby kabel nie był obok niej, bo się przepali. No i kabel idzie za lampką. Tutaj dałem, właściwie to jest jedyne miejsce, gdzie go widać. Później wchodzi pod ten plastik, pod uszczelką. Tutaj też go nie widać. Nadal idzie pod uszczelką i tutaj pod osłoną i pod sufitką i tutaj dopiero wychodzi do kamery. Udało mi się go schować bez ściągania tej osłony i polecam ten sposób. Ja nawet zaopatrzyłem się w jakieś specjalne ściągaczki do tapicerki, ale no ciężka sprawa. Jak nie trzeba, to lepiej nie ściągać, bo można połamać.